Oh. Kaway naman kayo. Birthday ni Kuya rin to. Yun. Oh, ang liwanag yan. Bok! Oh. Ayun dyan. Oh. Spike. Gin. Kamay. Ayun dyan. Oh, ayun talaga mo kasi. Pre. Kamay. Ayun dyan, pre. Birthday boy. Close up. Oh, isa pang post. Isang post. Yun, guwapo talaga. Oh, Ato Dudes. Ato Dudes, right. Aso ban na eh. Shockwave. Astig talaga, pare. Kata naman tayo dyan. Inumin, officially. Matador. Manok. Isda. Spaghetti. Especially brand name yan. Para tingin na pare. Wala, tingin. Cornic. Oh, Pero pwede mo siyang gumawa ng... Carl, sana pa yan, pare. Ano, yung isa na aking katropa eh. San Miguel Light. Wow! Astig ka, pre. Ito nga lang, kulubi. Kulman, iniinom eh. may mo kunwari. Oh, yan. Buhos mo sa'yo. Tumbling ka kami. Oh, diba? Kain naman! Para silang... Diba?